Chères étudiantes, chers étudiants, chères anciennes, chers anciens, la séance solennelle virtuelle de la Saint-Veuragen, qui suivait les commémorations adaptées de la matinée, vient de s'achever. Après l'absence de bleuzaille, pas de baptême, et pas de cortège folklorique de la Saint-Vé non plus. Pas d'envahissement de la cité pour célébrer la confiance de notre jeunesse en l'avenir, en chantant et buvant la gaieté et la fraternité. Un folklore en sourdine, un folklore en sommeil. Avant, c'était mieux. Cette insupportable devise de vieux con résonne, pour une fois, avec acuité. Si les anciennes et les anciens bassinent trop souvent les jeunes générations avec cette expression intemporelle, c'est parce que le souvenir de leurs années d'insouciance et de fête à l'université reste pour eux un moment de bonheur, de liberté, un moment de tous les possibles. Ces années à faire vivre le folklore estudiantin, à transmettre des pratiques et des idées d'émancipation. Cette tradition vivante qu'est le folklore, c'est surtout la création de liens d'amitié durables autour de principes et de valeurs qui ont présidé à la fondation de notre alma mater. Alma mater dont nous devrions à l'heure actuelle célébrer joyeusement l'anniversaire en vidant nos verres sur le sablon, sous le regard quelque peu réprobateur des tristes bourgeois, effrayés par un bonheur dont ils ont oublié le goût. Je ne peux qu'avoir une pensée pour les jeunes qui ne peuvent profiter de la liberté et de l'insouciance dont nous avons bénéficié à nos différentes époques. J'ai une pensée pour les nouveaux arrivants à l'université également. L'université, cette immensité, ce lieu de rencontre, d'échange et de débat, ce lieu de fête, d'engagement et de transmission intergénérationnelle, ce lieu où les liens humains entre des personnes venues d'horizons différents se créent et se cultivent. Faisons tout pour que cet épisode 2020 ne soit qu'une parenthèse et que cela ne mette pas en danger cette richesse qui est la nôtre. Que chacun prenne ses responsabilités pour que ce folklore survive autant qu'il évolue, au gré des années et au fil de la créativité des jeunes générations. Que la dérision, le principe du libre examen et la fraternité qui nous guident restent à jamais les moteurs de nos actions. Partie remise donc. Chantons ensemble de chez nous le folklore. Chantons la gaieté et la fraternité. Nous nous retrouverons au plus vite pour célébrer cela autour de plusieurs verres de plume, la bière de l'UAE, dont la cuvée 2020 est dédiée à Roger Lallemand et dont les bénéfices seront reversés à Aimé à l'ULB. Rendez-vous est donc pris. Sur ces bonnes paroles, je m'en vais boire une plume à votre santé et à celle de vos proches et du personnel soignant. Ainsi qu'à celle de la chorale, qui va nous rappeler les bienfaits de la chanson estudiantine, avec tout ce qu'elle peut avoir de léger ou d'intelligent. Prenez soin de vous et des autres, selon la formule consacrée par une année 2020, dont on a hâte qu'elle se termine. Santé et bonne Saint-Vé. Je me souviens quand j'étais bleu, on pouvait guindailler heureux, cercles ouverts toute l'année pour vivre la fraternité. On n'a jamais fait de mal à personne, pinter toute la nuit ne cause pas mort d'homme. Nos anciens nous avaient prévenus qu'un jour le folklore ne serait plus. Écoutez tous ces rabat-joie, on avait mieux à faire que ça. Tous les chanter et guindailler, c'était notre seule priorité. Les contraintes petit à petit se sont immiscées dans nos vies. Ce qu'on pensait être un acquis, sans notre avis fut interdit. On ne fait pourtant de mal à personne. Aujourd'hui le glas de l'arable sonne. Nos anciens avaient deviné qu'un jour tout serait privatisé. Finalement tous ces rabat-joie n'avaient pas si tort que ça. Laissez faire les autorités, ça ne nous a pas vraiment aidé. Dans notre libre université, il y a des mots à ne plus prononcer. Même la sécurité ne dépend plus de l'UEB. Un jour, il faudra une dérogation, juste pour aller pisser dans les buissons. Nos vieux cons avaient bien raison de nous traiter de mollassons. Et si le cortège de la Saint-Vé se limitait à Paul Léger. Non, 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 ce n'est pas Jean de la maison. Quelle la
l'avenir pour la dérision, l'étoile jaune comme distinction. On ne baissera pas les bras, Louvain à Bruxelles, le même combat. On ne fera jamais de mal à personne, ce sera toujours les mêmes chants qu'on entonne. Jeune peiné, à toi d'assumer, l'avenir est loin d'être gâché. Perpétue les traditions et fais-les vivre avec passion. Tous ensemble pour le folklore, chantons toujours, chantons plus fort. C'est dans une vigne que j'ai vu le jour, ma mère était digne de tout mon amour. Depuis ma naissance, elle m'a nourri, en reconnaissance, mon cœur l'a chéri. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois les matrones, je suis fier d'être bourguignon. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois les matrones, je suis fier d'être bourguignon. Toujours ma bouteille à côté de moi, buvant sous la treille, plus heureux qu'un roi. Jamais je m'embrouille, car chaque matin je me débarbouille dans un verre de vin. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tonne, je suis fier d'être bourguignon. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tonne, je suis fier d'être bourguignon. Madère et champagne, approchez un peu, et vous vins d'Espagne, malgré tous vos feux. Amis de l'ivrogne, réclamez vos droits, devant la Bourgogne, saluez trois fois. Joyeux enfants de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tronche, je suis fier d'être bourguignon. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tronche, je suis fier d'être bourguignon. Ma femme est aimable et sur ses appâts. Quand je sors de table, je ne m'endors pas. Je lui dis, mignonne, je plains ton destin. Mais ma bourguignonne jamais ne s'en plaint. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tronche, je suis fier d'être bourguignon. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tronche, je suis fier d'être bourguignon. Je veux qu'on m'enterre quand je serai mort, près de moi un verre rempli jusqu'au bord. Je sais dans ma cave tout près de mon vin, dans une pose grave, le nez sous le romain. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tronche, je suis fier d'être bourguignon. Joyeux enfant de la Bourgogne, je n'ai jamais été guignon. Quand je vois rouler ma tronche, je suis fier d'être bourguignon. Et je suis fier, et je suis fier, et je suis fier d'être bourguignon. Et je suis fier, et je suis fier, et je suis fier d'être bourguignon. Nous sommes ceux qu'animent la folie et qui s'en vont vivre de liberté. Nous faisons guerre à la mélancolie, où la cachons sous des cris de gaieté. Bourgeois sans feu, votre
mâles. Les préjugés guideront front tremblant. Chez nous, l'on a eu leur paradoxal, le cœur léger et le gosier brûlant. Chez nous, l'on a eu leur paradoxal, le cœur léger et le gosier brûlant. Des vieux couloirs, nous gardons la mémoire, en les chantant perchés sur le tonneau. Si le bourgeois veut nous payer la voie, nous le suivrons jusqu'au fond des carreaux. Fraternité, tu n'es entre les verres, amis buvons à la fraternité. Haro, haro, sur les mines sévères, pourquoi Bacchus n'est-il pas député? Haro, haro, sur les mines sévères, pourquoi Bacchus n'est-il pas député? Si nous avons parfois la bourse plate, nous possédons bien des cœurs de crottins. Car en amour, nous sommes des pirates, braquant partout leurs regards assassins. Souvent pourtant, nous devons en rabattre de nos grands airs de richesse. De Satan. Dans les bouquins, nous allons nous ébattre pour oublier les suppôts de Satan. Quand nous serons amis de notre sage, nous sourirons doucement au passé, en regrettant malgré tout ce bel âge, l'enthousiasme à jamais effacé. Alors fumant dans nos vieilles bouffardes, nous redirons à mi-voix nos chansons. Elles étaient peut-être un peu gaillardes, mais on durait si bien à l'unisson. Elles étaient peut-être un peu gaillardes, mais on durait si bien à l'unisson. Ce mât vaillant du rêve, du travail, du plaisir, c'est pour nous que se lève la moisson d'avenir. Amis de la science, léger, insouciant et fou d'indépendance, tel est l'étudiant. Frère, chante ton verbe et chante la gaieté.
silence immortel, éclaire la raison. Homme, tremble et chancelle devant la vérité. Serrons-nous autour d'elle contre la papauté. Cachons sous des cris de gaieté.